Belai belai kheno hambai ma rwo chini social media takhukno tini o jaga phai sokmani bagwi. Mo tini khokjakmani je rubber khokjakmani thai hwnkha khe chini Poddo Nogor BC 1 number ward bo Adibasi colony hinjago. O jaga o phaiwi o je tamo hwnwi bono Nutun Chakraborty hinwi khoroksa bo sikok bo siri tini khoka rubber sheet prai 14 theke 15 ta moto sheet bego dai khibkha. Hwnkhe nukhungni malik kwrwi. O nukhungni malik kwrwi somoio bo khogwi nongkhorwi thana naiphuru amchaini chwrairok koyekjona bai manjagwi romwi narakjakha. Aboni pore hwnkhe nukhungni malikno khobor rwui, hwnkhe aboni pore ang ano bo phone khailaikha, hwnkhe ang saimamani pore o jaga khabar wng phaikha nukha je Nutun Chakraborty bo rubber sheet already bego dajak. Bego damani pore bo khara naiphuru manjagwi parani lukurok bai manjagwi khaui tonjakha. Aboni pore Bisramganj ni prosason rokno phone khaiwi chwng thanani yaphao yapharwi rwkha. Belai belai kheno hambai ma rwo chini social media takhukno tini o jaga phai sokmani bagwi. Mo tini khokjakmani je rubber khokjakmani thai hwnkha khe chini Poddo Nogor BC 1 number ward bo Adibasi colony hinjago. O jaga o phaiwi o je tamo hwnwi bono Nutun Chakraborty hinwi khoroksa bo sikok bo siri tini khoka rubber sheet prai 14 theke 15 ta moto sheet bego dai khibkha. Hwnkhe nukhungni malik kwrwi. O nukhungni malik kwrwi somoio bo khogwi nongkhorwi thana naiphuru amchaini chwrairok koyekjona bai manjagwi romwi narakjakha. Aboni pore hwnkhe nukhungni malikno khobor rwui, hwnkhe aboni pore ang ano bo phone khailaikha, hwnkhe ang saimamani pore o jaga khabar wng phaikha nukha je Nutun Chakraborty bo rubber sheet already bego dajak. Bego damani pore bo khara naiphuru manjagwi parani lukurok bai manjagwi khaui tonjakha. Aboni pore Bisramganj ni prosason rokno phone khaiwi chwng thanani yaphao yapharwi rwkha.